ini nih. Ini jamu. Tuh warnanya tuh, lihat tuh warnanya. Warnanya ungu. Tuh warnanya tuh, lihat tuh. Warnanya ungu. Ini dari apa, Dek? Kembang blimbing loh. Digodok, terus disaring, terus diminum. Wah, manjur iki kita mbawa watuk. Ayo diminum jamunya, Dek Arka. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Jamu batuk dari kembang blimbing uluh. Tuh, Dek Arka batuk, jamu ini. Nggak usah pakai obat-obatan, ini aja minum ini aja semanjur kok. Kembang blimbing uluh digodok, dikasih bawang merah 1 siung. Udah, gitu aja. Minum lagi, Dek. Minum lagi. Enak, Dek? Oh, oh.